Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kama arsalna fikum rasula minkum yatlu 'alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitaba wal hikmah wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Sadaqallahul azim. Hadirin sidang jamaah Maulid yang dimuliakan Allah. Pada malam hari ini, kita semua berkumpul di tempat ini, tempat yang begitu berberkah, onrong mabbarakka, iyanaritu masjid yang kita cinta ini, Masjid Babus Salam, Salo Malori ini. Alhamdulillah. Salawat dan taslim mari kita kirimkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaih. Jamaah Maulid yang dimuliakan Allah, salah satu ciri orang sehat, tanra-tanranna to majjappae, agaro mampu duduk lama. Jadi tanra-tanranna tu narekko majjappa tauwe, namo metta tudang de namarigaga. Iyami narekko malasa tauwe itu tidak bisa duduk lama. Jangankan penyakit berat, penyakit-penyakit ringan lagi, narekko malasa uluki, malasa mapeddi sitta, mapeddi wettatta, agapi biasa mapeddi? Mapeddi uttuta, dan seterusnya, itu biasanya tidak bisa duduk bagus. Kalaupun duduk, biasa de namakanja tudanna. Makanya alhamdulillah pada malam hari ini, saya yakin dan percaya kita yang hadir malam ini semuanya sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jamaah Maulid yang dimuliakan Allah. Yang selanjutnya, kita semua yang hadir pada malam hari ini adalah semuanya manusia-manusia istimewa. Kita semua yang hadir ini bukan orang sembarangan. Orang yang dimuliakan. Siapa yang memuliakan? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu narekko Puang Allah Ta'ala pakalebbiki, namona tuna-tunaiki tauwe, Allah yang memuliakan. Makkeda Puang Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, "Inna buyuti fil ardil masajid." Majeppu bolaku ri lebo'na tanae, naseng Puang Allah Ta'ala. Sininna masiji, siapa yang masuk di masjid, itulah tamuku, topoleku itu. Makanya di mana yang hadir malam ini, Allah menganggap kita ini tamunya Allah. Jadi tania tu bawang yasengnge tamunna Puang Allah Ta'ala narekko menre kita namarajae. Duyufullah. Ketika kita di tanah suci, duyufullah, tamunya Allah. Ternyata ketika kita masuk di masjid, tamaki ke masjid, kita juga adalah tamunya Allah. Makanya orang yang masuk di masjid itu ada adabnya. Engka pakkeada narekko tamaki masjid, de nasembarang tauwe. Bu, aga je baca narekko tamaki masjid ero? Allahumma, Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Aga bettuanna ero? Ya Allah, bukakanlah pintu-pintu rahmatmu kepada saya. Jadi narekko tamaki masjid kita minta rahmat, akkamasena Puang Allah Ta'ala yellau. Magai? Egana tau. Begitu banyak manusia, mungkin di sekitar masjid juga ini banyaknya. Tapi mungkin saat ini tidak mampu masuk di masjid ini. Betul atau tidak? Ya. Tapi kita mungkin ada yang dari jauh sekali di sini bisa masuk di masjid ini. Makanya yang masuk di masjid ini adalah orang yang diberikan rahmat dari Allah, pammasena Puang Allah Ta'ala. Dan rahmat Allah inilah yang selalu kita minta. Inaro simata yellau. Tessamu narekko engka to mate. Itu narekko engka to mate, aga lo doangi? Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Eh, Puang, addampengi dosana to mate. Amaseiwi, Puang. Jadi narekko engka to mate, mellauki ko Puang, tamasei kasi. Kita minta. Ketika kita memberi salam, "Assalamualaikum warahmatullah." Keselamatan dan rahmat Allah. Kita doakan orang. Yalengngi asalamakeng, yalengngi pamase. Jamaah dimuliakan Allah, nanti ke kita keluar, les itu pala dongenna. Tapi saya ingatkan ini, itu narekko tamaki masiji e, narekko purani mello doa makkuaro, "Allahummaftah li abwaba rahmatika," depa tu natiti. Nappi koma. Engka mopa kesambungan, engka mopa. Aga sambunganna? Nawaitul i'tikaf lillahi ta'ala. Uniakengngi, wakkattaiwi iktikaf nakarena Puang Allah Ta'ala. Orang yang masuk di masjid berdoa, kemudian niat begitu, maka selama duduknya sampai sekarang ini, itu diberikan pahala iktikaf. Jadi, bajana sangadie, matu narekko losiki massempajang subuh, baja loki massempajang loro, loki massempajang asar, dan seterusnya. Setiap masuk di masjid, baca doanya, "Allahummaftah li abwaba," dan niatkan niat iktikaf. Nawaitul iktikaf lillahi ta'ala. Jadi, selama kita duduk, sampai kita keluar, Allah memberikan pahala iktikaf. Jadi, yang namanya iktikaf itu bukan hanya Ramadan. Sekarang ini, kita bisa mendapatkan pahala iktikaf dengan syarat kita berniat, maniaki. Banyak sekarang masjid sudah menulis itu, doa masuk masjid, kemudian ditambah lagi niat iktikaf. Setelah nanti ini, setelah selesai acara ini, messuki pole ri masiji, aga sibaca? Bu, aga pasti baca? Tapalamai ro. Allahummaftah li abwaba fadlika. Ya Allah, bukakanlah pintu-pintu rezekimu kepada saya. Jadi, mellosiki pintunna dalle'e, babanna dalle'e, magai, purani makkasiang, purani suju, purani mappale. Sekarang ini kita kembali ke rumah kita, kembali ke profesi kita. Okko jama-jamatta, meloni sappa dalle'ta. Nasaba magai, engka dalle natale Puang Allah Ta'ala okko lebo'na tanae. Jadi tu dalle isappapa. Engka tau tu makkekewe, namo de nisappa dalle naseng engka to, engka sa, tai makkutomi tu. Ye. Iyaro yasengnge dalle isappapa. Ye. Pada mi itu jodoh. Itu jodoh isappapa. Aja takkeda, namo de nisappa engka to, engka satu tapi makkutomi tu. Ya. Jamaah mulia yang dimuliakan Allah. Dan rahmat inilah yang dibawa oleh Rasulullah. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." De utusuko Muhammad. Saya tidak mengutus kamu Muhammad, kata Allah, kecuali rahmat bagi seluruh alam. Tega je yaseng alam? Sininna nite mata. Sininna pakkita matae. Manusia, malaikat, jin, binatang, seluruh yang ada di dunia ini selain Allah, itu namanya alam asenna. Jaji ero pale Nabitta, bukan hanya untuk orang Arab, bukan hanya untuk Jazirah Arab, tapi untuk seluruh manusia di dunia. Bukan hanya untuk manusia, tapi juga untuk binatang, untuk malaikat, untuk jin, untuk seluruh alam ini. Makanya, Itu olokolo'e. Namo tu pale olokolo'e mattarima kasih to ko Nabitta. Contoh, iyaro pale ajaran agamata idie, de tu nawedding itunu agagae narekko tuo mopi. Contoh, narekko to mattunu bale, matepi balewe tu nappa wedding itunu. Engka to mattunu bale depa namate bale? Biasa engka. Luppa-luppa mopi balewe. Natununi, itu tidak boleh. Tidak boleh. Matepi. Matepi ro. Pada mitu bere-berewe. Iyaro bere-berewe, de nawedding itunu api. Siapa tau mega bere-bere ko bolata. Malai api natunu, itu tidak boleh. Tanro-tanroki bere-berewe itu. Iye, de nawedding. Inilah ajaran Islam ini, ajaratta, ajaran masellengnge, ajaran Nabitta, mengajarkan kepada umatnya, amasewiro, tidak boleh seperti itu. Hanya Allah yang bisa membakar. Asenna ero matu ranaka asenna. Iya. Makanya, iyaro ku pedalamang-pedalamang itu, nettiangngi itu Nabitta, sembarangi jambang, sembarang mappalalo haja. Narekko engka tana, tana maggoro, nattiangngi Nabitta temeki ukutu. Nattiangngi Nabitta jambangi kutu. Ya, siapa tau engka sideppi bolata, loki dare'ta, loki galutta. Na engka kutu tana, tana aga isenna ero? Tana maggoro. Tana maggoro. Jangan buang air di situ. De nawedding teme kutu, de nawedding. Magi na de nawedding? Nattiangngi Nabitta. Magai? Bolana jingnge. Bolana jingnge. Jadi itu goro-goro tana itu bolana jing itu. Magani kira-kira iko mattengngangi kasi matinro-tinro, mattengngangi liu-liu, memme tinrona kuriawaro, goro-goro tanero, natappangkaki teme, lai jambangiwi, langsung terjadi air bandang pada ku Bali. Maga kira-kira narekko idi lagi narekko mattengngai matinro, natappa engka to temeki, engka to jamaki, maga kira-kira perasaanta? Maga kira-kira penaditta? Macaiki. Begitu juga di situ. Makanya, mega tu biasa tau, pura jambang, naluru mabolo watakkalena. Tappa nakenna lasa makalallaing, magai? Magai kira-kira? Naganggu tauwe. Begitu rahmatnya Nabi ini, akkamasena Nabitta ye, bukan hanya manusia, untuk ini olokoloe, namasewe. De nawedding koro. Agapi, magi natteng Nabitta temeki koro jambangi. Siapa tahu engka bere-bere koro. Siapa tahu engka bere-bere koro kasiro. Massara koro yawaro. Maga kira-kira ko ero bere-bere ro. Massara koro mattengngangi rapa. Mattengngangi diskusi, mattengngangi matinro-tinro, natappa engkaki teme koro, weh. Macai mato tu kasi bere-bere, weh. Bayangkan ini, begitu rahmatnya ini, akkamasena ajaran Nabitta ya. Apalagi sesama manusia. Olokoloe lagi ya masei, ya nennengi, apalagi sesama manusia. Jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya, sininna tu nassurangngi Puang Allah Ta'ala. Sininna nassurangngi Puang Allah Ta'ala yang kita lakukan sekarang ini, sempajang, agapi, puasa, agapi, sekke, agapi, haji, dan seterusnya. Ujung-ujungnya itu, cappana iro, ujung-ujungnya itu semuanya adalah akhlak yang mulia. Akhlak yang mulia. Coba gere. Iyaro narekko to massempajang, aga ji asa sempajang? Yasengnge sempajang dibuka dengan takbir, ditutup dengan salam. Aga iyaro salam ro? Aga iyaro salam? Illo doangi tauwe maga? Illo doangi tauwe salama. Jadi sininna tu passempajangnge, nello doangi maneng tauwe salama. sininna passempajang itu, degaga napeddireng ati tauwe. Magi, pura nello doang itu salama. Kanjang tu narekko to massempajang. Makanya narekko engka to pura massempajang, pura massempajang, na napeddiriangngi ati tauwe, berarti sisala onna baca-bacana iye. Sisala baca-bacana iye. Makanya makkeda Nabitta, "Al-Islamu," naiya riasengnge selleng. Nih, nasaba engka to makkutana ko Nabitta, aga ji yaseng selleng isurona Puang Allah Taala? Makkeda Nabitta, "Al-muslimu man salimal muslimuna min lisani wa yadihi." Naiya riasengnge selleng naseng Nabitta, salama tauwe pole ri lilana, salama tauwe pole ko okko limanna. Lilana. Bu. Yero lilaero, aga gunana lilae? Ipake mabbicara, ipake mannenna. Tapi engka to biasa ero, ero lilana ro, napake peddiri atinna tauwe. Napake mabbelle, napake mappitenna, napake maga, napake mannoko, napake maga, napake maggosip, dan seterusnya. Ye. Yero lila yero, nasengngi Nabitta, narekko sellemmo ketika menganggap dirinya Islam, lidahnya itu napake mappassalama. Salama tauwe, degaga to napeddiri atinna gara-gara lilana, degaga to nacekko-cekkoi, degaga to nabelle-bellei, degaga to napitennai, degaga to nagosip. Narekko sellemmo, narekko sellemmo. Jamaah dimuliakan Allah, inilah ajaran salat ini. Ajaranna sellengnge, ajaranna agamata ye. Neloreng untuk manusia ini, gara-gara kita ini, keberadaan kita, semuanya memberikan keselamatan. Salama maneng tauwe, salama mabbali bola, mabbali galungi, mabbali dare, mabbali kantoro, di mana pun dia berada, memberikan keselamatan. Ini ajaran sellengnge. Jadi tabe di mana ki hadir? Narekko meloki terapkan ajaran sellengnge, ajaran sellengnge luar biasa. Manyameng maneng nyawana tauwe, mitaki. Magi na manyameng nyawana mitaki? Makanja bateta mabberekkada. Tacoba gere, mita ye. Narekko engka tau pura belle-belleiki, narekko engka tau pura pitennaki, narekko siruntuki, siruntuki ro tau ero, maga kira-kira perasatta? Maga kira-kira perasatta narekko siruntuki ro pura belle-belleki, pura janci-janci salaki, pura pitennaki, maga tappana taita? Maga tappana taita? De'na makanja. Ternyata pale, ternyata yero yasengnge ampe kedo, ampe kedo itu napakanjakiwi tappana tauwe. Makanya Nabitta khalqan wa khuluqan. Yero Nabitta makanja pakkalenna, makanja bodinna, makanja to ampe kedona. Jaji dua, makanja watakkale, makanja ampe kedo. Makanya narekko to maccamming, Bu, engka moro camming ko bolata? Bapak-bapak e, engka mo camming ko bolata? Ada? Iko makkunrai dene tanai. Cede-cede maccamming si. Wekka pitu maccamming. Depa jokanna jokaro. Maccamming mopi matu. Artinya selalu dekat dengan cermin. Tabe, iyero narekko maccamming itu, de itu no to maccamming bawang. Engke baca-baca. Tisseng mo baca-baca narekko to maccamming. Nah, malam ini kita pelajari. Iyero narekko to maccamming, narekko taitani tappata ko cammingi, tabaca makkeda, "Allahumma kama ahsanta khalqi fahassin khuluqi." Tapalani? Depa. Narekko taitani tappata ku cammingnge, tabacani makkeda, "Allahumma kama ahsanta khalqi fahassin khuluqi." Tapalani? Bettuanna naga? Aga bettuanna ero? Allahumma, e Puang, pada toha tapakanjakinna tappaku, Puang. Tapakanjaki toi ampe kedoku, Puang. Iyaro ise'na ero pella doang ero. Makkeda Gurutta Abdul Malik Parojai, narekko maccamminni okko bolata, dan di mana pun kita bercermin, Engkai jasa pettu kuro. Engkai tentuangi kuro. Aga melo? Aga melo pakanjaki narekko to maccamming? Makkeda gurutta, narekko maccammingi, taita tappata ku cammingnge, namakanja taita tappata, magerta-gerta taita tappata, cantik-cantik taita tappata, makkeda gurutta, pakanjaki lalo ampe kedomu. Narekko maccammingi, takko de namakanja taita tappata, de nacantik taita tappata, de namagerta taita tappata, pakanjaki lalo ampe kedomu. Aga sabana? Narekko makanja tappata, na de namakanja ampe kedota, makkedai tauwe, tongengi cantik, tongengi magaretta, naekia sayang, sayang seribu sayang. Magai? De nasikenna, de nasicocok, tidak berbanding lurus tappana sibawa ampe kedona. Ye tosi narekko de namakanja tappata, de nacantik tappata, de namagaretta tappata, de tona namakanja ampe kedota. Aga naseng tauwe? Napaddeppungenni jae. Majatoni tappana, majatoni. Degaga engkana. Degaga. Ye tosi narekko de namakanja tappata, natakko makanja muampe kedota, insyaallah tappata iro yang kita lihat di cermin itu, itu akan nanti berubah. Magai, manyameng naita tappata tauwe. Dewe kanja apa? Tongengi hitam, naiyakia hitam aga? Hitam manis. Ya po nakko de tona makanja tappata, majatoni ampe kedota, hitam toni, makkeda hitam, hitam aga nasenna ro? Bolo keppu, hitam pekat, petta kape. Jamaah yang dimuliakan Allah, engka tu pale tappa, tabe, engka tu pale tappa, de nengka natobosang mitai. Tabe, narekko meloki makkoro, engkai baca-baca. Ya, tabe di mana hadir? Orani makkunraie. Narekko meloki simata makanja tappata, de nengka nabosa temmita tappata, lakke temmitaki cantiki naita, bene temmitaki magertaki naita, anak temmitaki berwibawa tappata, orang lain melihat selalu makanja naita tappata. Engkai baca-baca narekko majjenneki. Agi baca narekko majjenneki. Tapakanjaki kalingana. Narekko majjenneki, itu narekko to iba, iya, yaga senni, isapuni tappata, narekko membasuh muka ini, kau ko diro monro, monro mannia. Nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghar lillahi ta'ala. Narekko purani mannia, manniaki wettu majjenne, engka nabaca-baca monrina. Agi baca? Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Tapalani. Allahumma. Coba semuanya ikut. Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Magani? Apalani? Depa. Jamaah ini muliakan Allah. Yetosi narekko engka to pallasang ulu, cede-cede peddi sulunna. Engka to makkoro? Ye ku awal bulangi, de napeddi ulunna. Ye pa matu napeddi ulunna narekko akhir bulangi. Engka makkoro? Mega. Magi napeddi ulunna ko akhir bulangi? Tasseleng-selengi. Macawe engka passinge'e. Nih. Tanengero, tanela saulu makkaro. Ini penyakit seperti ini, engka pabburana. Tegi mono pabburana narekko engka to cede-cede bala saulu si, Malasa ulu supesi, minggerang asenna di? Engka pabburana ko jenne. Tapakanjaki narekko majjenneki. Tegi monro ko jenne? Iya makanja ladde yabburangnge. Magi nasaba setiap majjenne, setiap meloki massempajang majjenne siki. Setiap massempajaki, loki massempajang majjenne siki. Okkoniro wettutta majjenne, ipake ro gagero. Tegi monro? Narekko purani bissai limatta, purani mattalimomo, sebelum ibussai rupatta, malaki wae okkoe. Malaki wae okko paleppo limatta. Nappa isoi tamingetta. Tama koro, nappa ibaca makkeda. Tapakanjaki bacana, tapakanjaki kalingana. Ibaca makkeda, "Allahumma arihni raihatal jannah." Apa lani? Depa. Ya. Jaji, yepa dibaca ro kagena rekko tamani wae. Nampa mpessu, messuni wae. Okko ingata. Istinsyaq asenna. Ibacani makkeda, "Allahumma arihni raihatal jannah." Tellu lappami ro. Ya. Depa tapalai. Makundu-kundu seddingnge. Ulangi satu kali. Allahumma, coba semuanya ikut. Allahumma arihni raihatal jannah. Aga bettuanna ro? Allahumma, e Puang, arihni, tapemmauangnga raihatal jannah, baunna suruga. Tapemmauangnga baunna suruga. Narekko baunna suruga iye mau, insyaallah manyameng maneng pappeneddingnge. Ye. Namo sideppeki beneta ri nadio, manyameng to papperasangnge. Ye. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi Nabitta memberikan rahmat ini, ya, menyebarkan rahmat bagi seluruh alam. Seluruh alam. Jadi makanya, narekko idi manengngi, makanjani sempajatta, mabbere sellengngi narekko selesai sempajatta, sebenarnya itu menyebarkan rahmat itu, menyebarkan keselamatan. Ipatassanre asalamakengnge, dimanapun kita berada, manyameng maneng pappeneddinna tauwe. Okkoki bolata, manyameng pappeneddinna beneta idi. Makkunrai, manyameng nyawana. Manyameng nyawana lakkainna, manyameng nyawana ananna. Setiap berada, dimanapun berada, tuli manyameng, begitulah yang dicontohkan Nabi. Ye Nabitta, okko masiji, depa jana makkalewongi sahabana mite. Natangnga manengi tappa Nabitta. Magi, manyameng maneng pappeneddinna sahaba mite Nabitta. Ye. Okko bolana Nabitta, manyameng nyawana benena. Manyameng nyawana pona, wija-wijanna. Magai, dia membawa keselamatan, membawa kedamaian. Yemi narekko tegi-tegiki monro mappakere-kerengi, okko bolana macai benena, okko bolana macai to anakna, okko sikantorona mappakere-kere si, okko sikolae mappakere-kere to. Tegani monro manyameng tauwe. Jamaah yang dimuliakan Allah, oleh karena itulah ancajiki pada ampena Nabitta khalqan wa khuluqan. Makanja bodinna, makanja watakkalena, makanja to ampe kedona. Nappi sempajang ye. Aga pi selanjutnya? Narekko menreki tana marajae, Bu. Niga pole tana marajae koe? Pole manenni? Pole manenni polewe? Naparengngerangiki tu orang yang mau naik ke tanah suci itu, aga naseng Puang Allah Taala ko Korangnge? Buanai, narekko poleki tana marajae. Faman farada fihinnal hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Aga naseng Puang Allah Taala ko Korangnge, nigi-nigi to laksanakangngi ibadah haji itu, makkedai Puang Allah Taala, fala rafasa. Aja lalo gaga mabbicara marota, bicara-bicara kotor. Wala fusuka, aja gaga mappangewang. Wala jidala, aja gaga pegau anu maja, anu pase. Bayangkangngi. Jadi siaga naro kata-kata kotor, mappangewang, agapi, agapi, pegau anu masalah. Jadi, ini adalah Naelorengngi Puang Allah Ta'ala. Ketika setelah melaksanakan ibadah haji itu, selalu memelihara ini sampai di kampung kita. Lettu okko tana Ogita, lettu Toddang Anging, simata napakanjaki ro. Bukan hanya di Tanah Suci. Napakanjaki lilana, aja gaga mappomarota. Napakanjaki ampe kedona, aja gaga pegau anu pase. De namelo mappangewang. Bu, maga je teta narekko mappangewangi? Maga teta narekko mappangewangi tauwe? Manyameng ga irita? Dega nyameng irita narekko mappangewangi tauwe. Tapi engka to tau nala nyameng metau ita. Cede-cede mappangewasi. Mappangewassi. Nini mappangewang, alena mato. Lakkainna. Mappangewassi anakna. Mappangewassi bali bolana. Mappangewassi bali galunna. Mappangewassi bali dare'na. Oko kantoro, mappangewassi bali kantorona. Magi nasisala te makkoro? Magi kira-kira? Magi nasisala makkoro tau mappangewangi? Ini namanya ego. Iya. Makanya di dalam Al-Quran itu, nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Narekko engka makkeda ana, iya. Nacacca ladde Puang Allah Ta'ala ro. Makkedai Firauna, ana, iyana Puang. Makkeda Karuna, ana, iyana kaminang sogi. Alena mana-mana. Jadi selalu mengatakan ana saya. Saya. Jadi magani tau laingnge narekko makkero? Ini namanya egoisme asenna. Nih. Sentimen pribadi namanya. Nih. Jamaah dimuliakan Allah. Makanya, idi maneng ke diri. Napagguruki Puang Allah Ta'ala, ya. Napagguruki Puang Allah Ta'ala. Ampe kedota, narekko poleki tana marajae, poleki umrah, poleki haji, lesuki ko Toddang Anging, pakanjaki lalo, ya. Aja gaga tau lilana, ya, lilana, ya. Sebagai simbol ini umat Islam, ajaran Nabitta, selamat manusia karena lilana. Selamat mana tau, ya? Itu luar biasa ajaran agamata. Ye. Jamaah yang dimuliakan Allah. Engka to makkutana ko Nabitta, "Ya Rasulullah, tega jero, aga je nassabareng, namega to tama ranaka?" Aga passabareng namega to tama ranaka, nasa Nabitta? Maka Nabitta, "Dua. Dua." Agero timunna sibawa katauwanna. Timunna, lilana sibawa katauwanna. Makkutana siro, sabaero, aga tosi pale tau namega to tama suruga? Makkedai Nabitta, "Taqwallah wa husnul khuluq." Namega to tama suruga, iyanaritu taqwallah. Tauna ko Puang Allah Ta'ala, nennia ampe kedona. Engka siddi sahaba malaporo ko Nabitta. Keda, "Ya Rasulullah, takkajennekka mitai. Engka tauwe liwe kanjana sempajanna. Wae kanjapa narekko massempajangngi. Apalagi narekko essoi, mappuasai, sempajanna makanja, puasa makanja. Iko wenniwi biasa massempajang penni aga." Makkedai Nabitta, "Kanjapa tu makkunrai itu? Suruga itu." Tapi depa natidi. Makkeda mopi sahabat, "Sayang ya Rasulullah, perempuan ini yang salatnya bagus, kemudian puasanya juga bagus, ternyata dena makanja okko bali bolana." Degaga bali bolana pojiwi. Arua sulapa. Degaga bali bolana pojiwi. Aga naseng Nabitta? "Hiya min ahli nar." Tuli seranaka itu. Weh, silalona yakkeda tuli suruga. Tappa ranaka, magi? Dena makanja padanna rupa tau. Teta gare. Jaji namotu narekko engka to sempajang, na degaga buana iyaro sempajang ero, degaga buana pakkasianna, ternyata degaga nilainna. Degaga nilainna. Makanya tabe di mana passempajangnge? Tapakanjaki lalo kasi sempajatta. Selalu saya sampaikan tabe, Bu, ye. Biasa ni palettukangnge. Tabe, yero idi passempajangnge, narekko mappegauki, ka biasaki mappegau di? Tabe, iya, alena Pak di kepolisian. Tabe, Budi, itu narekko mappegauki, mappabbottingi, makekaki, ka biasaki mala oni-oni. Biasaki mala oni-oni di? Aga senna ero? Aga senna? Elektong. Aga je bettuanna seng elektong? Engka sahabatku pole Bone, tisseng mona seng elektong. Iyero yasengnge tong moni, iyero ele pagi. Elektong, moni gangka? Moni gare gangka ele. Tabe, tessemmoro. Narekko engka moni ku bolata, tessemmo. Engka tu kasi bola, bali bolata koro, sidapi bolata. Melo matinro. Melo matinro. Jaji narekko narapini tette 10 wenni, namelo matinro bali bolata, melo mamma-mamma matinrona bali bolata, natoli moni sempung-sempung, tenre-tenre bolana. De itu kasi nulle matinro, matinro bali bolata. De mitu namelo mamparengi. De mitu namelo mamparengi. Makanya tabe, narekko passempajani. Idi passempajangi nai, narekko maleki makkoro, tajaga-jagaiwi kasi perasaanna bali bolata. Iyeko malaleng-lalenni wenniewe, natoli meloki poniro, aja namaraja. Idi nakutu mengkalingi sedeppena. Makkomogaro? De nakoro? De mitu namelo mamparengi. Ah, engka bahayana. Tabe. Aja lalo kajajai. Aga bahayana? Narekko iyaro bali bolata, meloni kasi matinro. Apalagi narekko malasai, mapeddi isiwi. Namelo matinro, natoli moni, natoli kereng-kereng. Ah, engkana tu warekkadanna. Aga biasa napau bali bolata? Aga kira-kira napau bali bolata? Hah. Aga napau? Tennapodo mateko. Tennapodo marenneko. Magi? Liwa peddina atinna. Melo matinro. Nangka waninna lektotta. Demi tu napau, tapi atinna malasa. Di sini sakit. Aga rasanna ro? Mapeddi atinna. Jamaah dimuliakan Allah. Tabe di manengi. Biasa tu de nisadari makkaro, anu cedde mi. Nawedding makkasolang okko bali bolata. Weddingngi makkasolang de namakanja hubungatta sibawa bali bolata. Hadirin jamaah dimuliakan Allah. Jadi ajaranna tu Nabitta bukan hanya untuk hubungan Allah Ta'ala, tapi ternyata juga hubungan sesama manusia. Esso aga jero najaji Nabitta? Esso agai? Nabi lahir hari Senin. Tessamboro hari Senin. Hari kedua. Aga senna hari pertama? Ahad. Hari kedua? Isnain. Hari ketiga? Salasa. Arba. Hamsa. Nateppo senna. Ko Ahad itu hari pertama. Senin hari kedua. Selasa hari ketiga. Magi pale naseng hari Jumat? Yasengnge Jumat hari berkumpul. Maddeppungeng. Jaji dena jaji majjuma tau narekko dena addeppungeng. Makanya yaseng hari Jumat, hari berkumpul. Hari kebesarannya umat Islam. Hari kedua ini sebenarnya kode. Kodena Puang Allah Ta'ala. Kodena Puang Allah Ta'ala. Jadi engka tu ko jarang sellengi kode. Kodena Puang Allah Ta'ala. Makkedai kodena iye, nigi-nigi tau napakanjakiwi appakalebbina okko Nabi Muhammad, nalaksanakan ajaranna Nabi Muhammad, maka insya Allah Puang Allah Ta'ala memberikan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Allah akan memberikan keselamatan dunia dan akhirat. Nasaba iro ajaranna agamata, ajaranna Nabitta, bukan hanya untuk akhirat, untuk dunia. Nih, untuk dunia. Jadi, tania tu bawa ajaran Nabitta untuk akhirat mi. Untuk dunia. Jadi, melo napakanjaki. Makanya Nabitta nelorengi makkareso. Jadi, nigi-nigi engka tau de melo makkareso. Bukan ajaran Nabi Muhammad itu. Tania ajaran Nabi Muhammad. Magi naseng Nabitta, "Taharraku tarzuku." Narekko meloki naletei dalle, pake limatta makkareso, pakedo-pakedo ye, pakedo limatta. Pakedo limatta. Narekko de nakedo limatta, de najokka ajeta, de namila malatatta, aga melo lalengi dalle. Iyapa narekko makkeda semua limatta, jokka mo ajeta. Makkedai to riolota tu. Embo, kaleki. Narekko makunru-kunru dallemu koe, makunru-kunru dallemu ko Salo Malori, salaiwi Salo Malori. Loko Tanru Tedong. Jokka si Tanru Tedong, makunru si dallena. Loko Palu. Salaiwi Sulawesi, loko Samarinda. Okkoni Indonesia makunru mopi dallena, loko luar negeri. Magi, fantasyiru fil ardi. Tassanrako ko lebo'na tanae naseng Puang Allah Taala. Engka dalle natala Puang Allah Taala kutu. Engka dalle kutu. Makanya itu ajaranna agamata e, ajaranna Nabitta e, nacacca ladde narekko engka tau makuttu. Tessa moja yasengnge tau kuttu. Yasengnge tau kuttu, sekkelinge. Tidak punya cacat, tapi de napakei. Magala jokka, magala matinro, magala manre, magala, magala. Tapi de nakkareso. Iyana reso to aga senna ero? Tau kuttu asenna. Ya, pun narekko cacai, ya memang seperti itu. Ya, kita yang memberikan. Tapi narekko sekkelinge mui, tapakei, tapake makkareso limatta. Taharraku tarzuku. Aja nakaleki manu-manui. Iyaro manu-manui kuelei, degaga isenna ye, degaga isenna. Kosongi. Sisenna matu lisui, mattedde ye. Mage lele kasi kampa-kampa. Lele kampa-kampa ero pandina ro sappa anre. Ye. Luar biasa itu olokolo itu, massappa dalle. Jaji nigi-nigi engka tau de nassappa dalle, lebbi malam, malebbi olokoloi na idi. Luar biasa itu memberikan contoh kepada kita. Ye. Jamaah dimuliakan Allah. Yang kedua, meloka makkutani. Siaga jero raka sempajang subuh e? Siaga raka sempajang subuh e? Magi na dua? Kode to iyaro, kodena Puang Allah Taala. Kodena Puang Allah Taala. Makkeda nigi-nigi tau makanja sempajang subuhna yang dua rakaat ini, maka Allah akan memperbaiki kehidupannya dunia dan akhirat. Kanjani ya. Apalagi narekko engka dua rakaat yolona. Engka dua rakaat yolona. Sempajang aga senna? Sempajang sunna subuh senna. Makkeda Nabitta, "Rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Naiya dua rakaat yolona sempajang subuh e, narekko napegaui, lebbi mega angkanna, lebih tinggi nilainya naiya lino lollo lise. Lino koe tangan kiri. Ini yang salat dua rakaat tangan kanan. Ipasitimbangi, lebbi matana angkanna ye dua rakaat ini. Begitu luar biasanya sempajang sunna yolona subuh. Apalagi narekko ditarik lagi yolona. Yolona iyaro, yolona iyaro. Sebelum subuh dia bangun. Tabe anak-anakku ya, tabe anak-anakku ya. Sekarang ini Menteri Pendidikan luar biasa memberikan ini. Tujuh kebiasaan anak Indonesia. Termasuk di dalamnya adalah cepat bangun. Neloreng itu mapparentata, Menteri Pendidikan sekarang ini, anak Indonesia, aja gaga terlambat moto. Neloreng masija moto. Tega yaseng masija moto? Yolona subuh, moto memang ni. Aga je senna yolona subuh? Aga tasai ko menjadi yolona subuh e? Aga tasenna yolona subuh? Aga tasengi ko menye? Iyaro yolona subuh, asenna koro, iyanaritu sahur asenna. Ye, sahur. Ye, denniari. Ternyata, okkoniro monro jaji Nabitta. Jadi jajinna tu Nabitta, okkoro cedde yolona subuh. Diteliti ni. Diteliti ni, tabe, diteliti. Ternyata sininna to engka jaji koro yolona subuh, najaji koro. Itu calon-calon pemimpin semua. Ditemui dalam sejarah manusia, anak yang lahir di situ sebelum subuh dia lahir atau menjelang subuh, dia itu calon-calon pemimpin semua. Makanya wettu koro, magi na wettu ro, wettu mabbarakka asenna. Wettu mabbarakka koro. Okko toni ro wettu ro yolona subuh, mappammula matu ku subuh e. Engka melo ibaca. Tapakanjaki matu bu e. Ini terakhir ini. Engka melo ibaca, nigi-nigi to baca ibaca-baca e, mancajiwi calon penghuni surga. Depa namate, engka mopi ko lino ye, depa namate, masih hidup, engka mopi lo mammolu, engka mopi jokka-jokka ye, tapi tamani calon penghuni surga naseng Puang Allah Taala. Agiro, Engka napegau yolona subuh. Aga napegau? Makkedai Puang Allah Ta'ala. Tabe dibaca tadi alena pangajitta. As-sabirina, was-sadiqina, wal qanitina, wal munfikina, wal mustaghfirina bil ashar. Ini nomor 5 ye. Aja ni bahas mana ye. Cidina. Aga iyaro? Istighfar sebelum subuh. Jaji nigi-nigi to istighfar, mello addampeng, mello toba sebelum subuh. Nappa matu tanya subuh, nappa massempajang subuh, makkareso. Aga naseng Puang Allah Ta'ala? Ye natakku ye, depa namate, engka mopi ku lino, engkani asenna ku surga. Inilah calon penghuni surga ini. Naseng Puang Allah Ta'ala. Adanna Puang Allah Ta'ala ko Korangnge. Makanya tabe di mana hadirin. Aja lalo gaga to terlambat moto. Asijaki moto sebelum subuh, oto memani. Magai meloki tama golongan calon penghuni surga, depa namate, engkani asetta. Bu, tolle mo kira-kira? Sanggup moki? Narekko idi yolo pasedding, tateddu lakketta. Bu, tateddu mato lakketta di? Tateddu lakketta. Esso aga jero najaji Nabitta? Esso agai? Nabi lahir hari Senin. Tessamboro hari Senin. Hari kedua. Aga senna hari pertama? Ahad. Hari kedua? Isnain. Hari ketiga? Salasa. Arba. Hamsa. Nateppo sanna. Ko Ahad itu hari pertama. Senin hari kedua. Salasa hari ketiga. Magi pale naseng hari Jumat? Yasengnge Jumat hari berkumpul. Maddeppungeng. Jaji dena jaji majjuma tau narekko de naddeppungeng. Makanya yaseng hari Jumat, hari berkumpul. Hari kebesaran umat Islam. Hari kedua ini sebenarnya kode. Kodena Puang Allah Ta'ala. Kodena Puang Allah Ta'ala. Jadi engka tu ko jarang sellengi kode. Kodena Puang Allah Ta'ala. Makkedai kodena iye. Nigi-nigi tau napakanjakiwi appakalebbina ko Nabi Muhammad, nalaksanakan ajaran Nabi Muhammad, maka insya Allah Puang Allah Ta'ala memberikan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Allah akan memberikan keselamatan dunia dan akhirat. Nasaba iro ajaranna agamata, ajaranna Nabitta, bukan hanya untuk akhirat, untuk dunia. Nih, untuk dunia. Jadi tania tu bahwa ajaran Nabitta untuk akhirat mi. Untuk dunia. Jadi melo napakanjaki. Makanya Nabitta neloroi makkareso. Jadi nigi-nigi engka tau de melo makkareso. Bukan ajaran Nabi Muhammad itu. Tania ajaran Nabi Muhammad. Magi naseng Nabitta, "Taharraku tarzuku." Narekko meloki naletei dalle, pake limatta makkareso, pakedo, pakedo ye, pakedo limatta. Pakedo limatta. Narekko de nakedo limatta, de najokka ajeta, de namila malatatta, aga melo lalengi dalle. Yapo narekko makkareso mo limatta, jokka mo ajeta. Makkedai to riolota tu. Embo, kaleki. Narekko makunru-kunru dallemu koe, makunru-kunru dallemu ko salo mallori, salewi salo mallori. Loko tandu tedong. Jokka si tandu tedong makunru si dallena. Loko Palu. Salewi Sulawesi, loko Samarinda. Okkoni Indonesia makunru mapi dallena, loko luar negeri. Magi, fantashiru fil ardi. Tassanrako ko lebo'na tana naseng Puang Allah Ta'ala. Engka dalle natala Puang Allah Ta'ala kutu. Engka dalle kutu. Makanya itu ajaranna agamata ye, ajaranna Nabitta ye, nacacca ladde narekko engka to makuttu. Tessa moja yasengnge tau kuttu. Yasengnge tau kuttu, sekkelinge. Tidak punya cacat, tapi de napakei. Magala jokka, magala matinro, magala manre, magala, magala. Tapi de nakkareso. Iyana riaseng to aga senna ero? Tau kuttu asenna. Yapo narekko cacai, ya memang seperti itu. Ya, kita yang memberikan. Tapi narekko sekkelinge mui, tapakei, tapake makkareso limatta. Taharraku tarzuku. Aja nakaleki manu-manue. Iyaro manu-manue kuelei, Degaga isenna ye. Degaga isenna. Kosongi. Sisenna matu lisui. Mattedde ye. Magi lele kasi kampa-kampa. Lele kampa-kampa ero pandina ro sappa anre. Ye. Luar biasa itu olokolo itu, massappa dalle. Jaji nigi-nigi engka tau de nassappa dalle, lebbi malam, malebbi olokoloi na idi. Luar biasa itu memberikan contoh kepada kita. Ye. Jamaah dimuliakan Allah. Yang kedua, meloka makkutana ye. Siaga jero raka sempajang subuh e? Siaga raka sempajang subuh e? Magi na dua? Kode to iyaro, kodena Puang Allah Taala. Kodena Puang Allah Taala. Maka nigi-nigi tau makanja sempajang subuhna yang dua rakaat ini, maka Allah akan memperbaiki kehidupannya dunia dan akhirat. Kanjani ya. Apalagi narekko engka dua rakaat yolona. Engka dua rakaat yolona. Sempajang aga senna? Sempajang sunna subuh senna. Makkeda Nabitta, "Rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Naiya dua rakaat yolona sempajang subuh e, narekko napegaui, lebbi mega angkanna, lebih tinggi nilainya naiya lino lollo lise. Lino koe tangan kiri. Ini yang salat dua rakaat tangan kanan. Ipasitimbangi, lebbi matana angkanna ye dua rakaat ini. Begitu luar biasanya sempajang sunna yolona subuh. Apalagi narekko ditarik lagi yolona. Yolona iyaro, yolona iyaro. Sebelum subuh dia bangun. Abe anak-anakku ye, abe anak-anakku ye. Sekarang ini Menteri Pendidikan luar biasa memberikan ini. Tujuh kebiasaan anak Indonesia. Termasuk di dalamnya adalah cepat bangun. Neloreng itu mapparentata, Menteri Pendidikan sekarang ini, anak Indonesia, aja gaga terlambat moto. Neloreng masija moto. Tega yaseng masija moto? Yolona subuh, moto memang ni. Aga je senna yolona subuh? Aga tasai ko majadi yolona subuh e? Aga tasenna yolona subuh? Aga tasengi ko maye? Iyaro yolona subuh, asenna koro, iyanaritu sahur asenna. Ye, sahur. Ye, denniari. Ternyata, okkoniro monro jaji Nabitta. Jadi jajinna tu Nabitta, okkoro cedde yolona subuh. Ya, diteliti ni. Diteliti ni, tabe, diteliti ya. Ternyata sininna to engka jaji koro yolona subuh, najaji koro. Itu calon-calon pemimpin semua. Ditemui dalam sejarah manusia, anak yang lahir di situ sebelum subuh dia lahir atau menjelang subuh, dia itu calon-calon pemimpin semua. Makanya wettu koro, magi na wettu ro, wettu mabbarakka asenna. Wettu mabbarakka koro. Okko toni ro wettu ro yolona subuh, mappammula matu ko subuh e. Engka melo ibaca. Tapakanjaki matu bu e. Ini terakhir ini. Engka melo ibaca, nigi-nigi to baca ibaca-baca e, mancajiwi calon penghuni surga. Depa namate, engka mopi ko lino ye, depa namate, masih hidup, engka mopi lo mammolu, engka mopi jokka-jokka ye, tapi tamani calon penghuni surga naseng Puang Allah Taala. Agero, engka napegau yolona subuh. Aga napegau?